Хурлӑхлӑ хыпар. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Лев Кураков академик пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Икӗ эрне ытла вӑл усал вируса хирӗҫ кӗрешрӗ. Лев Пантелеймонович 1943 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишек ялӗнче ҫуралнӑ. Ашшӗ пур ҫӗртех ҫурма тӑлӑххӑн амӑшӗпе кӑна ӳснӗ. Патӑрьел шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн Канашри финанс техникумӗнче пӗлӳ илнӗ. Унтан тӑван районӗнчи перекет кассисен ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. 1968 ҫулта вӑл нумай пулмасть уҫӑлнӑ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫӗршыври аслӑ шкулсенче пӗлӗвне туптаса пынӑ май университет сумне те ӳстерсех пынӑ. 20 ҫула яхӑн ректор пулнӑ. Ялсенчи пӗчӗк тупӑшлӑ тата йышлӑ ҫемьесенче ҫитӗнекен ачасемшӗн аслӑ пӗлӳ ҫулне уҫса кашни районта тенӗ пекех университет филиалӗсемпе вӗрентӳ центрӗсем йӗркеленӗ. Ҫав вӑхӑтрах Лев Кураков паллӑ политик, Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи, Раҫҫей Федераци Канашӗн пайташӗ, сенатор пулнӑ. Лев Пантелеймонович пин ытла наука ӗҫӗ ҫырнӑ. Юлашки вӑхӑтченех вӑл Мускаври, Хусанти тата Европӑри аслӑ шкулсен хисеплӗ профессорӗ тата академикӗ пулса тӑрӑшрӗ. Пархатарлӑ ӗҫсемшӗн чылай патшалӑх премине тивӗҫрӗ. Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейине ертсе пынӑ май калама ҫук пысӑк ӗмӗтсемпе пурӑнатчӗ. Тепӗр ик эрнерен Лев Кураков 78 ҫул тултармаллаччӗ.